Siyakubonga Jehova, sikunika lonke lidumo Adonai. Sibonga umsa wakho, sibonga luthando lwakho, sibonga sihawu sakho. Sibonga kunakekelwa nguwe, akekho lonjengawe. Sibonga kuthandwa nguwe, akekho longalinganiswa nawe. Thank you so much, oh God. Siyabonga kusithanda just as we are. Saints of God, phakamisani tandla ngiloyabonga nje kuthandwa ngemazulu, kuthandwa nguJehova ukuthi babe ngibonga luthando lwakho. Ngibonga kunakekelwa nguwe. Ngibonga kuba wakho wena ube wami. To you be all the glory, my God, forever. I bless your holy name. We bless you, our God. We worship you, our Father. There is none like you. There is none like you, Almighty God. Lindo kapazia bosheki babaya. Thank you, Jesus. Amen. Angithathe leli thuba nginivusele nginibikelele nonke enkonzweni egameni lika Jesu. Nente kona kuta endlini yenkosi kuyasida. Amen. Ngoba nasida endlini yenkosi sithole amandla lamasha. Tsani kumakhelwane bambe amandla lamasha. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Sesingene evini tsani recorder noma uthathe la utawubhala khona. Sesingena kuphi? Kulaba labafuna tinto checka Matthew 6:33. Angithi nyalo kune COVID, iCovid yende abantu baba desperate. Labanye nekholwa abasafuni kahle kuye esontweni sekufuna uzumdonse. Sebejwayele kuhlala ekhaya. Sebejwayele kwenta njani? Ngifuna sifunze leli verse nalo salifunza ngeSiswati. Uthi Jesu asicale kuverse 32 utouva ngoba labanye bathi lo babe lona khuluma nje. Sicelela kuverse 32 ukuthi uthini Jesu. Asicale kuverse 31 kahle. Therefore do not worry saying, "What shall we eat?" Singaliparaphrase ayekela lokupho ukukhathatheka. Jesu lokhu akhulume kanje bekenta nje ukuthi lenkulumo isheshe ivakalo uyabona. Ngoba kule setup le bebakuyo bebabalimi labantu uyabona incumbi yabo, they were farmers, but they were not like working a working society or community. Badweba, balima, bamaketha. Uthi ungakhathatheki ukuthi utawudlani, utawunathani, nokuthi utawugcokani. Sesingakwenda ke kube lula ngoba thana sesikwende kube lula. Ngicela nonke nibuke mina. Nalwelela umvuzo. Uthi Jesu yekela lokhu la ngcondweni yakho na uvuke ekuseni. Into ekucala lokhathatheka ngayo dinto letisita lomtimba. Imali, umsebenzi, irenti, timpahla tebantwana tasebusika, kufulelwa kwendlu yakho, kwakha standi. Akusi wrong lokuthi ifuna lento ningangiva kabi. But Jesu sowuveta le protocol lomhambo. Kusina ufuna uNkulunkulu abo bokusita lula kule tintfo, hamba ngayiphi indlela? Uthi ningakhathatheki kusho ukuthi esikhundleni sokuthi ngibe worried, inhlitiyo yami ibe naloku phoku hlupheka ngale tintfo leti. Uthi Jesu it is wrong in your relationship with God. Ku wrong. Ngoba watholakala wena every day ukhathatheke ngale tintfo, imali, bangani, what, igrosa, irent. LiBhayibheli lithi utawuclassifyeka under abantu labatitsata uNkulunkulu ngoba batsandza lelive. Ngiyachaza mos. Angithi ngichaza kahle. So uthi ke ngakho ke ningakhathatheki ngethi ndawudlani. Hawu, but Jesu ungakhuluma kanje. Hey Jesu phela ngarenti mina ngicela Jesu ngixolele thina sikisi Jesu. Mastandi nje ngibangela umsindo bekumele ngirente mhla ka7 namhla ting20 Jesu sikisi. Verse 32. Uthi verse 32 ngoba emahedeni laba babhaleka bathi betive le original isho emahedeni ngoba emahedeni afuna tona leto tinto kantsi babe wena losezulwini uyati kuthi niyatidzinga tonke leto tinto. Hey ngaze sihlabele ingoma bese siyihlabela inkosi iyazi esikudingayo, inkosi iyazi esikudingayo. Thane makhelwane sani le stress. Kuyoba mnanzi, kuyoba mnanzi, kuyoba. Kahle kanangake kuvele umlayeto la lesibhakabhakeni ukuthi bonke labangcwele, Jesu is coming in 3 weeks time, please nibe ready in 3 weeks. Kunebazane literal, siyacela Jesu asumane uma yimi mina ngikashadi, yathi Jesu ngiyacela bonkosi yami Jehova mano postpone lo bhuti besayolobola phela lo Jesu lo bhuti besalobola. Hello, verse 33 uthini? Thani, babe Jehova, ngiyabonga kakhulu kuthi sekude isidingo sekuthi ngihlupheke kakhulu emoyeni, ngoba wena ngibabe wami lowatiko kuthi ngidingani, uyakwati engikudzingako and utayenta indlela. Khuluma, thani, Jehova ngiyakwati, awulala wozele, uyacabanga ngami, utayenta indlela, wethembekile, awukhohlwa, awulibali, awumlahli lolungile wakho, awungishiyi, awungiyekelele etimeni. Ngicolele Nkosi lokubehave ungathi lokwenta ungazuthi wena uhlungikhohlwa, kanti awungikhohlwa, ungelusile njengenhlaseliso lakho. Etikwaloko wethembekile, etikwaloko awehlulwa lutho, ungcwele babe. Kusukela namuhla ingqondo yami ngiyayikhulula, ngiyayikhipha kulokukhathateka, kulokuhlupheka ngetinto talomhlaba. Ngiyakhetha manje kusetha ingqondo yami ekwethembeni wena wedwa, nekubambelela kuwe kuze kube sekufeni. Ngiyobambelela. Amen. Uyasitakala. Buka verse 33, kodwa funani kucala ini? Umbuso waNkulunkulu kanye nekulunga kwakhe. This is powerful. Leli verse lithi funa kuqala lokuthi le mpilo yakho isale ibuswa nguJehova. Uyibusa njani? Ngelivi lakhe. Uyibusa njani? Ngamoya wakhe loyingcwele. Ezile mpilo ibuswa nguJehova, le nkambo iyaguquka ukuba ilunge. So sinebantu labahlala nawe sebayabona, uyathi sisi sibani bani, make bani bani, uyabona bhuti sibani bani, babe bani bani, sewushintshile. Leli verse lithi khohlwa ngekuthola letinandi nandi lotifunako nangabe Jehova sangakajabuli ngalendlela lempilo ihambisa ngayo. Ngashumayela mina. Powerful. Bese uthatha lenye verse, ngoba mina ngifuna uyati self deliverance and self deliverance, lokutikhulula etinkingeni. Tinkinga talethwa sono, sono silethwe kuphila timpilo letingamlaleli uNkulunkulu, bese lesono senta impilo yemuntu ihlala kuphi? Etinkingeni. And lesono akusiko necessarily kuntshontsha nekwethuka abantu, no, ngilokuphila lempilo hayi ngalolunyawo lwaJehova. Kunelivesi lelikhulu lengihlale ngibusisa ngalona babokhalela izinto. Thani uyalifuna? Tihlabelelo 84 verse number 11. Tihlabelelo bani? Verse number bani? Ndabe senje nginitshela tinto letimcoka, ngitithi ngitibhale phasi. Your life will never be the same because waze uyathi lento lenenkulu lengishito, ngaze ngati ukuthi wo mina ngikholelwa kuthe ekugcineni ngiye ezulwini. Lokwathi lokuthi into lengiyifuna kakhulu, yebo ngiyakufuna lokhu, nangajabula kuba nelikhaya, maye ngajabula nami Nkosi yami, ngibe nendoda, ngibe nemfati, ngajabula kuba nemsebenzi lobhadala kahle, but lokukhulu kunako konke ngajabula nangagcinela ezulwini. Uma sonke bazala singaba ngemamembe emasonto la driver ngilokuthi Sathane uyatsandza utsandzi, ungangihlasela, ungangihluphekisa, but ezulwini ngila ngiyakhona. Singaba nebazalwane mbamba, bazalwane bagilatika kangaka, uyathi ithi question question elizulu, kanti waluza lona, you are doomed for eternity. Asifundzeni ke, ngoba Simakathe uNkulunkulu ulilanga lethu. Nesihlangu sekusivikela tsani wakha phasi COVID. Jehova wenta njani? Uyasivikela. Muhle, mshayele intandla muhle. Jehova sibonga wena Jehova thine sibonga awe Jehova sibonga wena Jehova thine sibonga awe Jehova sibonga wena Jehova thine sibonga ngoba konke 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 thine sikwenzela kuwe Jehova Jehova thine sibonga ngoba konke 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 sikwenzela kuwe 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 Jehova thine sibonga konke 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 thine sikwenzela kuwe Jehova sibonga ngoba konke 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 sikwenzela kuwe Jehova sibonga wena akashayelwe tandlungweni. Oh, hallelujah. Take your seats. Nali ivesi lelikhulu ngoba simakadze uNkulunkulu ulanga lethu nesihlangu sekusivikela. Utakuvikela Jehova konke mntaka baba. Noma abantu bafuna kwenta kabi utakuvikela. Noma timo tifuna kwenta kabi utakwenyula. Noma tinkinga tikuhlasela utayenda indlela. Noma kunema delays unguJehova wesikhathi. Ungakhuluma ngedwa namhla. UnguJehova wesikhathi. Wesikhathi. Sefika isikhathi saJoseph umfana donse nzima for years bomnakabo bamente useless bamenta kabi bayona impilo yakhe nefuture yakhe kanti abakamoneli kuJehova. Phakama umfana abangu prime minister befika labamente kabe batobhawa kuye bambelela kulo Jehova utatiswaya tikeyi hayibo kulabethembekile uhlale ethembekile utatiswaya tikeyi Jehova. Wento lokumele uyinake kuhlala wethembekile lithi iBhayibheli to the faithful kulo wethembekile uvele ethembekile msumjabhisa kanti kukhona la kuphekela kona lokuhle lapha embili bese wena unyofa la mkhathini. Joseph akanyofanga. Mfati waPotiphar weta kuJosepha bahle bafati baseGibhithe ngeke nganitshela. My son bahle labo make baseGibhithe. Kweta kuJosepha akufakele night dress lele ngilace. Ubona konke. Joseph ubhizi uyashanyela wathi uthi weva kumthinza ngalana nathi waguquka kwathi. Wema. Nakathi wethukile kwenyusa le lace kwavela lithanga laseGibhithe uyalathi linjani lo mbala ungathi libhodlela. Nakasangene Joseph athi lo mfati wemphathi ungendani? Kwabe kuvula likamelo umnyango wasekamelweni. Kuthi mfana namhla ziyabuya for free. Awudzingi kusoma uvele nje ushaya inkonzo. Udekiwe mfana wami. What a temptation. Kunemadoda lala ngesaba ngisho kuwabuka. Jesus. Kwasho bomake emlindelweni bathi Jesus. Hayibo. Hey. Bekuyoba iphasi phezulu. Kube ngilamadoda la. Bekuyoba yini? Nemfati wesikhulu. Wathi Joseph, ngingakwenta kanjani lokho phambi kwaJehova? Khumbula lo muntu wala le offer lona wenteleke iphasi. Kumbhedzele. Noma kukubhedzela kwani, ungayishiyi indzawo yakho. Noma kukubhedzela kwani, ungayekeli kwethembeka, ngoba kukhona la kumikisa khona Jehova. Tintfo letimbi tiyenteka nasebantwini labangakoni lutho. Bad things happen to good people, but God allows those things because ufuna kukuprova i-character, i-loyalty. uJoseph abathi asimangalela bamele thina manje, thi sebamele thina, sithi iBhayibheli bamele thina, abakacheliswa bamele thina. Lithi iBhayibheli zihaqwe lifu labofakazi. Joseph ukhanza usangene, ushiywe indoda yinye, angana nemadoda laSwatini yinye, usangena usafuna nje kuye esontweni. Dlala ngami lo baba lo. Bantu abake la. Ngesontweni ngiyondana umuntu angende nje. Joseph yamangala. Bad things happen to good people. Nakwenteka lokubi kuwa kusho ukuthi ngumuntu lomubi. Tenteka ngoba tintfo letimbi, they are part of their life menu. Lokumcoka kusinatenteka letintfo, gadza inhlitiyo yakho, gadza budlelwane bakho. Ungamjabhisi lolokuholako. Mina ngino Jesu wami ongiholayo, ngino Jesu wami ongiholayo, mina ngino Jesu wami ongiholayo, oh wami ongiholayo, mina ngino Jesu wami ongiholayo, oh wami ongiholayo, mina ngino Jesu wami ongiholayo, ngino Jesu wami ongiholayo, mina ngino Jesu wami ongiholayo, ngino Jesu wami ongiholayo. Lendzaba yaJosefa nangikhuluma ngayo kuqanza lamathumbu, ngalokuthi kunebantu bala i-worship center, labanye bakulamanye emabandla, labanye bantu nje Jehova kunento letinkulu labalungisele tona, but Sathane ugoba umlomo ukuthi utabagila, agile tigu umuntu before kufike ilanga lekuphakama kwakhe. Angakahlangani nje nalo muntu losethwe nguNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu nakathi akuphakamisa ukuhlanganisa nebantu. Joseph wahlangana naleti tiphathimandla taFaro letingu ejele. Uyabona? Kuthi indlela bekade awuconnecta ngayo na Faro, le connection yasethwa kuthi tawenteke ejele. Lo muntu utawuphakamiswa nguJehova kumele aqale entelwe manga efike kuphi? Ejele. Le stepisi sekuphakama sibekwe ejele. Funa aqalelwe manga, aboshiswe ngemanga, atoconnecta nedestiny ejele. So not everything that happens to me and to you is bad. It can be bad in your eyes, not in the eyes of God. Nkulunkulu wenta intfo lembi kwentakalele kantsi it's a divinely orchestrated setup. I-setup yemazulu. Khutsateka mntaka baba. Lokuhamba nenhlitiyo leyonakele. Tintfo letilimata kwatifike but tingayona inhlitiyo. Katsa lenhlitiyo. Thandaza tsani babe Jehova. Asengifunze kunamachawa sendvulo. Nkosi yami. Nkosi yami. Kunetintfo Jehova latakuvumela ukuthi utiluze. Kunalomnye ma kuyangishayela eJozi. Usebenta kahle, ufundzile lo muntu, wafunza eNgilandi. Uthi lapha emsebentini bengisolo ngisebenza kahle, sekufike lo mnye umlungu watoba ibhosi yami. Ungenyanyisa kwelishongololo, ngiyasha. Ngathi mina ungumntwana kaNkulunkulu Mos, ngoba wareferishwa la kimi ngilomunye lolumember lala. Ngathi, "Are you a child of God?" Wathi yena nguye. Ngathi mina ngekumati kwami uNkulunkulu kude la ngakubona. A week after angishayele, bamfaka ku disciplinary hearing. Nake fika ku disciplinary hearing, bayamasho lamacala, bawasho akhulunywa ngilomlungu lo sanza kufika. Ufuna kufaka umlungu wakubo lapha, akafuni lo mlomnyama. But Jehova noba angakwendani, unguJehova, unguJehova we Linda Kusta Kimanda Kamasa Sipepe Ungumalusi wena, ukuthula kwami, ukuthula kwami unguJehova, unguJehova wena, siphephelo sami, siphephelo kuwe, ungumalusi wami, ungumalusi wena, ukuthula kwami, ukuthula ungumthokozisi wena, ukuphila kwami, ukuphila kuwe, ungenzelo kuhle, ungenzelo kuhle wena, El Shaddai Adonai, El Shaddai Adonai, ungumthokozisi. Linda Cooper Stilaya Makunda Masaya, ukuphila kwami, ukuphila kuwe, ungenzelo kuhle, ungenzelo El Shaddai Adonai, El Shaddai Adonai. Akashayelwe tandla, he's worthy. Lindo Cooper Stalabaya Elabasaya Masaya Elababaseya Elabasaya. Oh, Elababayente Masaya Maya El Shaddai, you are El Shaddai, El Shaddai Adonai, El Shaddai Adonai. Eminyaka ngihamba naNkulunkulu angibone bantu umuntu ayekele ukukholwa, uthethwe i-boyfriend, asale Jehova abambe wangaphasi. Le boyfriend ayikholwa, le boyfriend ayikethembeki. Ubathi yashaya, "My daughter Susan, ngiyamthanda babe lo muntu." Lizulu, "Ngiyamthanda babe, bengicela sibuye sikhulume, ngiyamthanda kwanyalo." So lo madam le Jozi ingene disciplinary hearing leli viki, the following week Tuesday bambite for square. Yabona thani ngihamba nami impostol man. Thani ngiyadiva letintro man. So Tuesday. Wakhona angishayela sibabe sengibuya khona, bebangibite nga-11, ngiphethe incwadi, bangicoshile and bamcoshe ekhasi nenyanga. Lo muntu unebantwana, bayafunza, uyarenta, ubhadala tilo kwanalo. Ngathi mina, una 2 weeks uhlangene nami, ngisacela lo akaMkulunkulu somnika i-chance, ngoba ngileyo ngceko inaNkulunkulu munye, but ngiloyo uhamba naNkulunkulu wakhe ngendlela yakhe. Ngathi mina kulo wami le ndlela lengihamba ngaye naye lo sowuconnectene nami, khona lokudawenteka. Bamcosha lo muntu Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Monday kushaya inkampani, ithi ushayelwa ngilomnye, ethi kule nkampani leso so kuhamba umuntu noma bafuna umuntu onale qualification yakho, ngicela ushaye. Angisakhumbula noma bamshayela khona enkampanini, but to cut the long story short, between the time bamcosha ngalo Tuesday, 2 weeks time bekacala kulomsho umsebenzi. Ngifuna kuchaza le testimony ukuthi ngizama ukuthini ngayo. Kunetinto Jehova latawuvuma tiluze msuse simba msuthandaza bo back to sender. Uyangiva yini? Asume ngalabo catch fire bakho lapha, ngoba Jehova kuneminyango lokufuna athi acala ayivale. Le la bekakhona khona kubeke sathandaza sambulala lo mlungu lo mfati. Lo msebenzi lomsha lobhadala ngcono ngawavuleka yini? Wena nje umthandazo lokumele uthandaze ukuthi kuto tonke into letendekako ezintweni zonke buzinzando yakhe, uvela uthi nje, babe, kumatima, kuyashaya enyameni, ingqondo kuyayisanganisa, but ayendiwe inzando yakho, mbambe ngesandla whatever lokusebenta, ngoba uyangathi ngikhonda wena ngwakho. Whatever lokusebentako ayendiwe inzando yakho, bese uthi amen. Ungothi uthandaza nto leti wrong. Ngike ngamangala ukuthi kube Jobe akangenanga kuleti inhlupheko tonke leletingaka Jobe, ngoba le ndoda akude umuntu wabona lele yabonwa ngi lokwabonwa ngiJobe. Jobe emva kokuba sekaluza imfuyo yakhe yonke, Sathane wabuya wabulala abantu abakhe labangu-5, three boys, first born, second born, third born, and three girls, two girls, five in total. Ngale weekend kaJobe kungqwatshwa bekume 5 wemakhofini, emabhokisi, one time. UmkaJobe bambonye nge kumbe bambonye ngani lemnyama, angakhona ukuvusa emehlo, bantwana all gone. Lo mfati nake fika atshela Jobe athi, "Thuka uNkulunkulu ufe," ungeke umsole. It was too much. Can you imagine ekhaya kunemngcwabo, five coffins, uhleli la ungibuka ngebuso bogorila, awukafelwa ngumuntu lo ngibuka kabi kanje? Ngicela, hey, labathanda complain, ngicela sowakhe lesithombe. Hey bafundisi, pastor, five wemabhokisi, first born, second born, third born, fourth born, fifth born, all gone one time. Hayi ukuthi kufa lo lomnye usesesibhedlela, like kuJobe bungeke ufike ukuthi Jehova uphile, Jehova uthathile. Alisebenze lo verse uthi Jehova uphile, Jehova uthanyelile. Nakathi usizama kulila Jobe, nebantu phela bekanehlobo litayiva lenzaba tesaba ukuthi noma uya kuyo uqhamuka kanjani. Ngesikhathi asebukela ama-box langu-5 ehla ngalinye ngalinye. Selile impahla talabantwana tathathwa tawulahlwa. All five. Sathane ukhuluma naNkulunkulu uthi angeneli, ngisafuna kuyodila naye lo muntu. Ngoba ulapha nje kunento letendeka kweveni likamoya. Mani wethembekile wena ngala. Lokusathane kwamshaya ngemathumba Jehova. Wakhishwa kulala embhedeni, was impossible, ugcwele emathumba onke lomgogodla. Mathumba everywhere. uNkulunkulu wacela kuSathane ukuthi umane ungambulali kuphela. Faka lonke lihlobo lesifo but ungambulali. Lokuthi uNkulunkulu acele Sathane bekathi ambulala Jobe, finish. The man was angry. Bekame yabona Sathane uyamenyanya umlokonda uNkulunkulu. Niyangivedlini. Umlokonda uNkulunkulu Sathane wena njani? Na uphokta imiselo yesontweni, emadimoni akhuluma ngetishe, uyasinyanyisha. Hlala ekhaya. Ubabona abalova kangaka nje. Thana zikusoli kulokulova kwakho. Kuyashisa. Wagcwala emathumbu umfati waJobe, sekufuna sinakamixela kudla ngoba Jobe akasakhona ukulala, sohlala kulokunye kwelibhentshi lapha nako ngesitayela nomhlala ngesibuni sinye ngoba agcwele emathumbu wonke lo mtimba. Lo mfati ufika abeke kudla ngalenye ilanga, uletha kudla ekuseni, uthi lalela Jobe, yathi sesenele ngalento yakho le. Lento yakho ekubambelela uNkulunkulu yathi seyisihlala la. Ngingumuntu phela nami, ndoda yami. Lo nkulunkulu wakho lo, tehlakalo emva kwetehlakalo, busy God, God, God. Jobe, please thuka lo nkulunkulu wakho ufe man. Kwenta mehluko muni ngoba unjenje vele cishe uyayi good as dead, gcwele silonza wonke lo mtimba, dead mos. Ngeke ngikhone ukukubamba, nangithi ngiyabamba ngiyakuthunuka, so nami sengiphethe esidunge lapha fani man. Wathi Jobe, mfati losiwula, kuJehova semukele lokuhle kuphela, nalokubi uyakuvumela kwenteke. Lithi Job azange one ngemlomo wakhe, wala kuba offended. There are people umkhanza ahlele ekhaya jamile, they are angry at God, kwadele uNkulunkulu. Bathi Jobe nakhona nje umhlengo wami solo nguye, akakagucuki. Ngathi le ngoma yacalwa nguye, "You are God from beginning to the end, there's no place of argument, you are God all by yourself. Oh yes, you are God. Oh, you are God. You are from beginning to the end. There's no place for argument." You are God all by yourself. Ngiyayisula mane, yacalwa nguyindoda iphethwe tilonza wonke lo mtimba, ihleli itshekile, egcwele emathumba la. Umfati uthi akethuke Jehova, athi ngeke, ngumhlengi wami lo, ngumhlengi wami, nangethuka yena ngidawuphelela kule simo, mhlengi wami lo yaphila. Yaqala indoda, "You are God from beginning till the end. There's no place for argument. You are God all by yourself. I say you are God." Yes, You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God You are God. all by yourself. I say you are God. Yes, you are. Oh, Yes, you are. oh, to the end. Oh, there's no place for argument. You are God. You are God. All by yourself. Cela ukukutshela mntakababa, tintfo letimbi tenteke ebantwini labalungile. Ungasikhohlwa le statement. Lapha ngilokwakha, ungajaki nesikhathi ngoba lekakho uhlala too much, asungiphe isikhathi. Sengikuqinise nakuqhamuka letimo ungikhumbule. Uthi washo umpostoli, tintfo letimbi tiyenteke ebantwini labalungile. And kwenteka kwento lembi akusho ukuthi umubi, akusho ukuthi khona lokubi lokwendile. Kube bekunjalo boJohane ngaba zange bajutshwa inhloko, ajutshwe lehedeni lelinguHerod. Umzala waJesu. Asesiyekele kubaba umatitila. Any small thing uswace uyigorilla. Ngihlonipha lomunye lapha uthi kimi, "Pastor, bese ngihambile nganyamala lomnyaka wonke la. Manje uNkulunkulu wangisita ngabuya." Ngithi mina, "Ubusudube kwente njani uhambile?" Uthi, "Kwashona baba, i-worship center angangisupport, angangcwabisi. Ngalimala. But uNkulunkulu wangisita ngaphila ngabuya ngoba ngiyabona kunekuphila la." Leti nto tenteka kubantu vele nakwenteka tinto silinyatwa abantu siyalimala. Siyonakala. That's why noma kuvuka yiphi problem ungayishiyi indzawo yakho. La une witness khona, unebufakazi, uNkulunkulu wangibeka kuleli sondo leli. Noma kwenteka noma sathana ukuvivinya kwani, hlala. Aze uNkulunkulu amcethe lo mlabalaba wakhe ngoba kukhona la busy ngakho. Asiyekeleni bangemakholwa labo mthunukeni. Ngoba ukade dali ngiJehova lo wathi konke ngakho ushito bazana Jeremiah 29:11 wathi, "Ngiyawati emaplani lenginawo ngawe." Leli verse lapho selathi ngicela ungangonisi ngekuthi bese ugilatika ngoba khona la ngumixa khona. Thembeka mntaka baba, never yini yenda njani kuze kube sekugcineni ngoba kulapha ethembekile wethembekile. Ngiyawati emaplani lenginawo ekukuphumelelisa. Now sesitawusonga lendzaba laba pokujaka ema-deliverance. Asiye lapha kulo Psalm 84:11 ntobe sengikutshela nje 1 2 3 ndlolo tatenda. Namhla sitawuthandaza, ningibeketele. Sitawenta njani namuhla? Ngoba ngifuna abantu bacine mani babe right ngoba simakadze uNkulunkulu ulanga lethu nesihlangu sekusivikela. Simakadze usipha umusa sende sihlonipheke. Usipha ini? Umusa. Kusho ukuthi noma ngathi into tibukela tiyabhetsa, umsa wakhe musha onke malanga. Bantu bangaba ne-attitude bakhulume kabi njengathi sebaspende sekuphele ngisho amabrush sebasisho asisashoki. But solo siyibambile le ndlela angaze ngaduba kushumayela because bangikhulume kabi ephepheni because angikhonti beliphepha, ngikhonta Jehova. Silinyetwe bazalwane lapha abantu lobasitile wabendela konke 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 aguquka besitha lesingu-number 1, but asikaze sayekela kushumayela because asikhonta abantu, sikhonta uJehova. Tinto letimbi tiyenteke ebantwini labangakoni lutho. Avume Jehova uthi, "Ngiyawati emaplani lenginawo ekukuphumelelisa kunikela ikusasa lelihle." Leli verse leli lithi usenta sihlonipheke uthi akuphakamisa Jehova. Wamphakamisa Joseph asekani anuka lijele. Umfana asanuka lijele over 10 years asejele. Anuka lijele impilo yakhe wasteke 10 years ejele. Kanti Jehova ukhukha bundvunankulu baseGibhitha. Befika bobhuti wakhe ungathi dinga ukuthi nethiwe. Bakhanza umntwana usigaqa amabhanti. UyaJehova ngiyathandaza sekangentela into ngempilo yakho man. Asekasampule ngempilo yakho. Maybe usekhaya balwa nawe ngokuthi ukhonte worship center. Asekabasampulele laba balekile. Sambula Jehova. Phakama umfana lo ethembekile. Young men bambelelani nethembeke. Young ladies thembekani. Ngacompromise. Wala kulala nemfati waPotiphar, wala kuba nenhlitiyo lembi, wala kuphindzisela. Wambuka ngumcalisi nemphelelisi ukukholwa kwakhe. Phakama umfana. Le ndlela ophila ngayo lempilo, will God still promote you? Hello? Le ndlela lohambisa impilo ngayo, will God still promote you? I pray may you go back in line for God to promote you. Listen, leli verse awufunzelele ekugcina. 1 2 3 go. Angeke abagodlele lutho loluhle labo labahamba. Ngebuqotho embikwakhe. Asiphinde futhi, angeke abagodlele lutho loluhle labo labahamba ngebuqotho embikwakhe. Asiphinde, angeke abagodlele lutho loluhle labo labahamba ngebuqotho embikwakhe. Bantu ke bafuna sishumayele nje lo mlayini wekucala, konke lokuhle kuyeda. Kuthi uphila njani, unganathanatha nje, akunenzaba. Jehova ke hlulwa lutho, utatenda timanga noma uyaganagana nje, bangabe baningi kakhulu phela, noma ungendluli ku-3, but Jehova tate, I receive. No, ungadluli, I receive. Leli vesi lehlukanisa, ngeke abagodlele lutho loluhle, hayi bonke labo labahamba ngebuqotho embikwakhe. So before ufune bo deeper prayer, dangerous prayer, bombardment prayer, bulldozer prayer, major 10 prayer, asiqale silungise uhamba njani phambi kwaJehova. Sigcina ngaJobe 22:21. I-deliverance, ngoba labanye bevile ku-radio, umfundisi uyasitana mani, kuyasibhedzela lekhasi ngumndeni. Jobe 22, nani ngumndeni. Jobe 22:21 ngeSwati. Jobe 22:21, livesi lala khathi anisiyalahlela impostoli. Sesitawuthandaza. Le prayer lesitayithandazela ukuthi nangabe enhlitweni yakho bosuyishila indzawo yakho, ngoba funa wethembeke. Ngoba kuyendeka umuntu ete esontweni but ushintshile. Yeah, and uyingodi. Jesu phela udla naSikariyothi, akaboni ukuthi lokhu Sikariyothi kudala kwanengeka ngaye, kwamthengisa. Uyethu umuntu esontweni. Futhi ke nyalo kunalama mask, maye babe. Ngoba at least na lobuso naphelelo yakhona kudadisha nalomlomo. Uyabona lama mask, Jehova akasendele umusa sinebafundisi. Ngoba umuntu wentaba soluvusela kanzi phase mask. Dijikile tinto. Asifundzeni 1 2 3. Yenda njani uNkulunkulu? Ku Apostle Justice utithoba kokuqala kubani? kuJehova. Ube nebufakazi, ngisho uthandaza usendlini kakho, ungumfati, uyindvodza, ungumkhulu, lijaha, intombi, utive ukuthi Jehova impela ngathi singase kwente njani. Uyati mina ngekwati kwami ngiyamphilela. Utithobe kuJehova uNkulunkulu, ube nekuthula naye. Lisho ukuthini? Tonke letinto lothola ukuthi lekunembeza tiyakulahla, ngisho utenta uyeva lengekhathi lento loyentako i-wrong. Ngoba lithi iBhayibheli, uma nembeza angasilahli sinekuthula naNkulunkulu. But nabe kunento leti kwentako tikwente kabi lengekhathi, uve ukuthi le nto lengitentako uthi wrong, nembeza uyakulahla. Lithi iBhayibheli nembeza uyi-representative yaNkulunkulu. Sho uNkulunkulu mkhulu kunembeza, uva nganembeza. Ube nekuthula naye. Yekela letinto leti wrong. Nakunebantu longabakhulumisa, hambi yobakhulumisa. Kumane kwale bona. Nangaba wethembeki ukukhipha tishumi kanti imali uyayithola, cala ukhiphe tishumi. Ungaba nekuthula njani na Jehova lokubita ngekuthi wena uyamrobha na? Ube nekuthula naye. Lomnye umfundisi uthola i-message iqhamuka kulenye lemember lakhe. Sorry Bishop, ungamangalisi esonweni awusangibona. Sengikhonta online. Ethi ethuke Bishop. Hello, uthini my daughter? Ngikhonta online Bishop. Kwente njani ungasethe esontweni? Kunje Bishop yathi ngifika kuleli sonto nje lapho ekhaya. Bengisengihambela amanye amasonto and ngiyabona silento lena vele shothi ingumkhonyovu, ngoba lonke lisonto lohamba kulo bakhuluma ngetishumi nangemnikelo, tishumi nangemnikelo, tishumi. So nyalo sengititshele nje, Bishop, ukuthi ngidatikhulisa enkosini ekhaya online. Athi Bishop, lalela la. Uthi ngoba Bishop, mina ngicabanga ukuthi kufair ukuthi udidele esontweni, bantu sebapho kuphusha, basebenzisa igama lakho, bafuna imali yakho. I mean, yami le mali, Bishop. So umuntu nje akabe nendlela ekuyicela, hayi lo basebenzisa emavesana lo manye, awubona kahle le verse. Athi Bishop, okay, so uhlele ekhaya ngenza balo. Wampha inhlakanipho lo Bishop, wasilayela la: le mali uNkulunkulu la ilethe empilweni yakho lithulusi lekusemendela budlelwane bakho naye, ukhombisa ngaye lokuthi Jehova umqoka kuwe. It's got nothing to do with the church. That's why kunelivesi lelithi nase uthola imali noma sowakhile, uhamba ngetimoto letindle, Deuteronomy 8 verse number 16, 17, 18, uthi ungabothi ngemandla ami nequalification yami nesikhundla sami lesinginike le mali. So uthi lo 18, ubomkhumbula Jehova lo nkulunkulu wakho, ngoba nguye lokuphela impilo yekuvukela emsebentini, wasukupha nemandla ekuthola le opportunity yekwakha imali, ubomkhumbula. Uthi lo verse 19, ngoba ungamkhohlwa, you'll be destroyed, letinto lodvwale ngato tawushabalala tonke ungamkhohlwa. So ngithanda lento leyakhulunywa ngilo mfundisi ukuthi le mali yi-opportunity Jehova nakayibeka la sandleni sakho, ufuna kucheck inhlitiyo yakho ukuthi isemalini noma ikuye na, ngoba ngeke ukhonta imali kanye naNkulunkulu, utawukhetha kunye. Wena nje lo sowungene online ukhonta imali, ngoba wefika esontweni bafuna imali yakho ngempilo yakho lodiphe yona wena. Kukhipha kweshumi nemnikelo has got nothing to do with the church. Sorry, akulifaki lisondo ekhatsi, i-test yeluthando lwakho for God. Nakufika le mali, God is testing your heart, that's all. So never make a mistake uhamba usole emasondo ukuthi akole kumnikelo. Yadalwa nguJehova lento. Kungako ngisho abakhiphe eGibhitha bathi nje bajabulile, sebaphumule eGibhitha, bajabula, wathi uNkulunkulu, Moses, hamba kubo ungithathele imali, ungithathele yekwakha lithempeli. Wangafihli, lesingisi siclear, ungithathele. So noma siyibita lapha, sithathela Jehova lofuna kucheck inhlitiyo yakho. Jehova ufuna kwati ukuthi umthanda kangakanani, so uthuma thina ukuthi asesimkolekele. Ngeke uNkulunkulu umende nje kunecast abo COVID, because le mali loyikhipha kuJehova inika Jehova every reason ukuthi because uyayiphusha, uyamphushela indoda yakhe, asebafela abanye, hayi wena. You cannot afford ukuthi ube likholwa lelingena pride, ulukholwa but ude ligqabho lekuthi awubheke tinto Jehova lengimezamela tona nami ngedami tikhwepha netithukuthuku. Awuna pride, ulikholwa nje, uhlala esitulweni sasesontweni le kuleli file lakho blank, uhola January to December, lifayela lakho blank. Ingelosi leyanikwa lifayela lakho ihlala ayithika nje: February, no tithes; March, nothing. Jehova abite nga-April, ikhona chance ani ingelosi iphendule, nothing; May, nothing still; January to December. And la ufika umangalisane khona, the day bakucosha, awuye enyangeni. Ukhona babe Pastor? Kunendlu yangishisa shisa nje namsebenzi, nisebenze etitayela. How ukhona babe? Lithobe kuJehova ube njani? Ube nekuthula naye, kuphumelela kuyawuta kuwe. Kuphumelela kutawuta kubani? Kutakubani lokuphumelela? Lokutithoba nje simple, akusi complicated. Ngilokuchecka kuthi tonke letinto lo commandwa liBhayibheli ukuthi utende uyatenda. That's all, akusi complicated. In the beginning was the word. uNkulunkulu ngeke umbone ngemehlo, he reveals himself through his word. La kusho la vili lakhe kukhuluma yena. Usebenta ngetinceku takhe, ngingilenye yato. Mina nje lo ngila ngikhulumela yena. Ngoba yena nakungeta yena nje atowuma la, ungancibilika lapha esitulweni. Hallo. Bazalwane, asendeni decision namhla nalalivesi ukuthi kusukela namuhla. How are you walking with your God? Inhlitiyo yakho injani? Uma ngathiwa nje amane Jehova angakuvumeli kwenteke lokho. Before Friday next week ufa ngemoto nomfa ngekhumbi ungangena yini ezulwini? Asukume. Sitawuthandaza. Ngike ngamangala ukuthi kube Jobe akangenanga kuleti inhlupheko tonke leletingaka. Jobe, ngoba le ndvodza kude umuntu wabona lele yabonwa lokwabonwa ngiJobe. Jobe emva kokuba sekaluza imfuyo yakhe yonke, Sathane wabuya wabulala abantu abakhe labangu-5, 3 boys, first born, second born, third born, and 3 girls, 2 girls, 5 in total. Ngale weekend kaJobe kungqwatshwa bekume 5 wemakhofini emabhokisi one time. UmkaJobe bambonye kumbe bambonye ngani lemnyama angakhona ukuvusa emehlo, bantwana all gone. Lo mfati nake fika atshela Jobe athi thuka uNkulunkulu ufe, ungeke umsole. It was too much. Can you imagine ekhaya kunemngcwabo 5 coffins? Uhleli la ungibuka ngebuso bogorilla, awukafelwa ngumuntu. Lo ungibuka kabi kanje. Ngicela hey labathanda complain, ngicela sowakhe lesithombe. Hey bafundisi, pastor, 5 wemabhokisi, first born, second born, third born, fourth born, fifth born, all gone one time. Hayi ukuthi kufa lo lomnye usesesibhedlela. Like kuJobe bungeke ufike ukuthi Jehova uphile, Jehova uthathile, alisebenze lo verse uthi Jehova uphile, Jehova uthanyelile. Nakathi usizama kulila Jobe nebantu phela bekanehlobo litayiva lenzaba desaba ukuthi nomuya kuyo uqhamuka kanjani. Ngesikhathi asebukela amabox la ngu-5 ehla ngalinye ngalinye, phelile impahla tala abantwana tathathwa tawulahlwa all 5. Sathane ukhuluma naNkulunkulu uthi angenele, ngisafuna kuyodila naye lo muntu, ngoba ulapha nje kunento letendeka kweveni likamoya. Mani wethembekile wena ngala. Lokusathane kwamshaya ngemathumba Jehova. Wakhishwa kulala embhedeni, was impossible, ugcwele emathumba onke lomgogodla. Mathumba everywhere. uNkulunkulu wacela kuSathane ukuthi umane ungambulali kuphela. Faka lonke ihlobo lesifo but ungambulali. Lokuthi uNkulunkulu acele Sathane bekathi ambulala Jobe, finish. The man was angry. Bekami yabona Sathane uyamenyanya umlokonda uNkulunkulu. Niyangivedlini. Umlokonda uNkulunkulu Sathane wena njani? Na uphokta imiselo yesontweni emadimoni akhuluma ngetishe uyasinyanyisha. Hlala ekhaya. Ubabona abalova kangaka nje. Thana zikusoli kulokulova kwakho. Kuyashisa. Wagcwala emathumbu umfati waJobe sekufuna sinakamixela kudla ngoba Jobe akasakhona ukulala, sohlala kulokunye kwelibhentshi lapha nako ngesitayela nomhlala ngesibuni sinye ngoba agcwele emathumbu wonke lo mtimba. Lo mfati ufika abeke kudla ngalenye ilanga uletha kudla ekuseni uthi lalela Jobe. Yathi sesenele ngalento yakho le. Lento yakho ekubambelela uNkulunkulu yathi seyisihlala la. Ngingumuntu phela nami ndoda yami. Lo nkulunkulu wakho lo tehlakalo emva kwetehlakalo busy God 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 Job please. Thuka lo nkulunkulu wakho ufe man. Kwenta mehluko muni ngoba unjenje vele cishe uyayi good as dead. Gcwele silonza wonke lo mtimba dead mos. Ngikhona ukukubamba nangithi ngiyabamba ngiyakuthunuka so nami sengiphethe isidunge lapha funny man. Wathi Jobe mfati losiwula kuJehova semukele lokuhle kuphela nalokubi uyakuvumela kwenteke. Lithi Job azange one ngemlomo wakhe. Wala kuba offended. There are people umkhanza ahlele ekhaya jamile they are angry at God. Kwadele uNkulunkulu. Wathi Jobe nakhona nje umhlengo wami solungu nguye akakagucuki. Ngathi le ngoma yacalwa nguye. You are God from beginning to the end. There's no place of argument. You are God all by yourself. Oh yes, you are God. Oh, you are God. You are From beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself. Ngiyayisula mane yacalwa nguyindoda iphethwe tilonza wonke lo mtimba ihleli itshekile egcwele emathumba la umfati uthi akethuke Jehova athi ngeke ngumhlengi wami lo ngumhlengi wami nangethuka yena ngidawuphelela kulesimo mhlengi wami lo yaphila yaqala indoda you are God from beginning till the end. There's no place for argument. You are God all By yourself. I say you are God. Yes, you You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God You are God. all by yourself. I say you are God. Yes, you are. Oh, Yes, you are. oh, to the end. Oh, there's no place for argument. You are God. You are God. All by yourself. Ngicela ukukutshela mntaka baba tintfo letimbi tenteke ebantwini labalungile ungasikhohlwa le statement lapha ngilokwakha ungajaki nesikhathi ngoba lekakho uhlala too much asungiphe isikhathi sengikuqinise nakuqhamuka letimo ungikhumbule uthi washo umpostoli tintfo letimbi tiyenteke ebantwini labalungile and kwenteka kwento lembi akusho ukuthi umubi akusho ukuthi khona lokubi lokwendile kube bekunjalo boJohane ngaba zange bajutshwa inhloko ajutshwe lehedeni lelinguHerod umzala waJesu. Asesiyekele kubaba umatitila any small thing uswace uyigorilla. Ngihlonipha lomunye lapha uthi kimi pastor bese ngihambile nganyamala lomnyaka wonke la manje uNkulunkulu wangisita ngabuya ngithi mina ubusudube kwente njani uhambile uthi kwashona baba i-worship center angangisupport angangcwabisi ngalimala but uNkulunkulu wangisita ngaphila ngabuya ngoba ngiyabona kunekuphila la letinto tenteka kubantu vele nakwenteka tinto silinyatwa abantu siyalimala siyonakala. That's why noma kuvuka yiphi problem ungayishiyi indzawo yakho la une witness khona unebufakazi uNkulunkulu wangibeka kuleli sondo leli noma kwenteka noma sathana ukuvivinya kwani hlala aze uNkulunkulu amcethe lo mlabalaba wakhe ngoba kukhona la busy ngakho. Asiyekeleni bangemakhola labo mthunukeni. Ngoba ukade dali ngiJehova lo wathi konke ngakho ushito bazana Jeremiah 29:11 wathi ngiyawati emaplani lenginawo ngawe. Leli vesi lapho selathi ngicela ungangonisi ngekuthi bese ugilatika, ngoba khona la ngumixa khona. Thembeka mntaka baba, never yini yenda njani kuze kube sekugcineni, ngoba kulapha ethembekile wethembekile. Ngiyawati emaplani lenginawo ekuphumelelisa. Now sesitawusonga lendzaba laba phokujaka ema-deliverance. Asiye lapha kulo Psalm 84:11 ntobe sengikutshela nje 1 2 3 ndlolo tatenda. Namhla sitawuthandaza, ningibeketele. Sitawenta njani namuhla? Ngoba ngifuna abantu bacine mani, babe right, ngoba simakadze uNkulunkulu ulanga lethu nesihlangu sekusivikela. Simakadze usipha umusa sende sihlonipheke. Usipha ini? Umusa. Kusho ukuthi noma ngathi into tibukela tiyabhetsa, umsa wakhe musha onke malanga. Bantu bangaba ne-attitude, bakhulume kabi njengathi sebaspende sekuphele ngisho amabrush, sebasisho asisashoki. But solo siyibambile le ndlela, angaze ngaduba kushumayela because bangikhulume kabi ephepheni, because angikhonti beliphepha, ngikhonta Jehova. Silinyetwe bazalwane lapha, abantu lobasitile wabendela konke konke konke, aguquka besitha lesingu-number 1. But asikaze sayekela kushumayela because asikhonti abantu, sikhonta uJehova. Tintfo letimbi tiyenteke ebantwini labangakoni lutho, avume Jehova. Uthi ngiyawati emaplani lenginawo ekukuphumelelisa, kunikela ikusasa lelihle. Leli verse leli lithi usenda sihlonipheke, utakuphakamisa Jehova. Wamphakamisa Joseph asekani anuka lijele, umfana asanuka lijele over 10 years asejele, anuka lijele, impilo yakhe wasteke 10 years ejele. Kanti Jehova ukhukha bundvunankulu baseGibhitha, befika bobhuti wakhe ungathi dinga ukuthi nethiwe, bakhanza umntwana usigaqa amabhanti. Uya Jehova, ngiyathandaza sekangentela into ngempilo yakho man, asekasampule ngempilo yakho. Maybe usekhaya balwa nawe ngokuthi ukhonte worship center, asekabasampulele laba balekile. Sambula Jehova, phakama umfana lo ethembekile. Young men, bambelelani nethembeke. Young ladies, thembekani, ngacompromise. Wala kulala nemfati waPotiphar, wala kuba nenhlitiyo lembi, wala kuphindzisela. Wambuka ngumcalisi nemphelelisi ukukholwa kwakhe. Phakama umfana. Le ndlela ophila ngayo lempilo, will God still promote you? Hello? Le ndlela lohambisa impilo ngayo, will God still promote you? I pray may you go back in line for God to promote you. Listen, leli verse awufunzelele ekugcina. 1 2 3 go. Angeke abagodlele lutho loluhle labo labahamba ngebuqotho embi kwakhe. Asiphinde futhi, angeke abagodlele lutho loluhle labo labahamba ngebuqotho embi kwakhe. Asiphinde, angeke abagodlele lutho loluhle labo labahamba ngebuqotho embi kwakhe. Bantu ke bafuna sishumayele nje lo mlayini wekucala, konke lokuhle kuyeda. Uthi uphila njani, unganathanatha nje akunenzaba. Jehova ke hlulwa lutho, utatenda timanga. Noma uyaganagana nje, bangabe baningi kakhulu phela, noma ungendluli ku-3, but Jehova tate I receive. No, ungadluli I receive. Leli vesi lehlukanisa, ngeke abagodlele lutho loluhle, hayi bonke labo labahamba ngebuqotho embi kwakhe. So before ufune bo deeper prayer, dangerous prayer, bombardment prayer, bulldozer prayer, major 10 prayer, asiqale silungise uhamba njani phambi kwaJehova. Jobe 22:21. I-deliverance ngoba labanye bevile ku-radio. Umfundisi uyasitana mani kuyasibhedzela lekhasi ngumndeni. Jobe 2:20 nani ngumndeni Jobe 22:21 ngeSwati. Jobe 22:21 livesi lala khathi anisiyalahlela impostoli. Sesitawuthandaza. Le prayer lesitayithandazela ukuthi nangabe enhlitweni yakho bosuyishila indzawo yakho ngoba funa wethembeke. Ngoba kuyendeka umuntu ete esontweni but ushintshile. Yeah, and uyingodi. Jesu phela udla naSkariot akaboni ukuthi lokhu Skariot kudala kwanengeka ngaye. Kwamthengisa. Uyethu umuntu esontweni. Futhi ke nyalo kunalama mask maye babe. Ngoba at least na lobuso naphelelo yakhona kudadisha nalomlomo. Uyabona lama mask Jehova akasendele umusa sinebafundisi. Ngoba umuntu wentaba soluvusela kanzi phase mask. Dijikile tinto. Asifundzeni 1 2 3. Yenda njani uNkulunkulu? Ku Apostle Justice. Utithoba kokuqala kubani? kuJehova ube nebufakazi ngisho uthandaza usendlini kakho ungumfati uyindoda ungumkhulu lijaya intombi utive ukuthi Jehova impela ngathi singase kwente njani uyati mina ngekwati kwami ngiyamphilela utithobe kuJehova uNkulunkulu ube nekuthula naye lisho ukuthini tonke letinto lothola ukuthi lekunembeza tiyakulahla ngisho utenta uyeva lengekhathi lento loyentako i-wrong ngoba lithi libhayibheli uma nembeza angasilahli sinekuthula naNkulunkulu but nabe kunento leti kwentako tikwente kabi lengekhathi uve kutsi le nto lengitentako uthi wrong nembeza uyakulahla lithi libhayibheli nembeza uyi-representative yaNkulunkulu sho uNkulunkulu mkhulu kunembeza uva nganembeza ube nekuthula naye yekela letinto leti wrong nakunebantfu longabakhulumisi hambi yobakhulumisa kumane kwale bona nangaba wethembeki ukukhipha tishumi kanti imali uyayithola cala ukhiphe tishumi ungaba nekuthula njani na Jehova lokubita ngekuthi wena uyamrobha na ube nekuthula naye lomnye umfundisi uthola imessage iqhamuka kulenye lemember lakhe sorry bishop ungamangali sesonweni awusangibona sengikhonta online ethi ethuke bishop hello uthini my daughter ngikhonta online bishop kwente njani ungasethe esontweni kunje bishop yathi ngifika kuleli sonto nje lalapho ekhaya bengisengihambela amanye amasonto and ngiyabona silento lena vele shothi ingumkhonyovu ngoba lonke lisonto lohamba kulo bakhuluma ngetishumi nangemnikelo tishumi nangemnikelo tishumi so nyalo sengititshele nje bishop ukuthi ngidatikhulisa enkosini ekhaya online. Athi bishop lalela la uthi ngoba bishop mina ngicabanga ukuthi kufair ukuthi udidele esontweni bantu sebaphoka ukuphusha basebenzisa igama lakho bafuna imali yakho I mean yami le mali bishop so umuntu nje akabe nendlela yokuyicela hayi lo basebenzisa emavesana lo manye awubona kahle le verse athi bishop okay so uhlele ekhaya ngenza balo wampha inhlakanipho lo bishop wasilayela la le mali uNkulunkulu layilethe empilweni yakho lithulusi lekusemendela budlelwane bakho naye ukhombisa ngaye lokuthi Jehova umqoka kuwe it's got nothing to do with the church that's why kunelivesi lelithi nase uthola imali noma sowakhile uhamba ngemoto letindle Deuteronomy 8 verse number 16 17 18 uthi ungabothi ngemandla ami nequalification yami nesikhundla sami lesinginikele imali so uthi lo 18 ubomkhumbula Jehova. Lo nkulunkulu wakho ngoba nguye lokuphela impilo yekuvukela emsebentini. Wasukupha nemandla ekuthola le opportunity yekwakha imali. Ubomkhumbula. Uthi lo verse 19 ngoba ungamkhohlwa, you'll be destroyed. Letinto lodvwale ngato tawushabalala tonke. Ungamkhohlwa. So ngithanda lento leyakhulunywa ngilomfundisi ukuthi le mali yi-opportunity. Jehova nakayibeka la sandleni sakho ufuna kucheck inhlitiyo yakho ukuthi isemalini noma ikuye na. Ngoba ngeke ukhonta imali kanye naNkulunkulu, utawukhetha kunye. Wena nje lo sowungene online ukhonta imali. Ngoba wefika esontweni bafuna imali yakho. Yakho. Ngempilo yakho. Lotiphe yona wena. Kukhipha kweshumi nemnikelo has got nothing to do with the church, sorry. Akulifaki lisontfo ekhatsi. Yi-test yeluthando lwakho for God. Nakufika le mali, God is testing your heart. That's all. So never make a mistake uhamba usole emasonto ukuthi akole kumnikelo. Yadalwa nguJehova lento, kungako ngisho abakhiphe eGibhitha. Bathi nje bajabulile, sebaphumule eGibhitha bajabula. Wathi uNkulunkulu Moses hamba kubo ungithathele imali, ungithathele yekwakha lithempeli. Wangafihli lesingisi siclear, ungithathele. So noma siyibita lapha sithathela Jehova lofuna kucheck inhlitiyo yakho. Jehova ufuna kwati ukuthi umthanda kangakanani, so uthuma thina ukuthi asesimkolekele. Ngeke uNkulunkulu umende nje kunetcast abo COVID. Because le mali loyikhipha kuJehova inika Jehova every reason ukuthi because uyayiphusha, uyamphushela indoda yakhe. Asebafela abanye, hayi wena. You cannot afford ukuthi ube likholwa lelingena pride. Ulukholwa but ude ligqabho lekuthi awubheke itinto Jehova lengimezamela tona nami ngedami tikhwepha netithukuthuku. Awuna pride. Ulikholwa nje uhlala esitulweni sasesontweni le kuleli file lakho blank. Uhola January to December, lifayela lakho blank. Ingelosi leyanikwa lifayela lakho ihlala iyithika nje. February no tithes, March nothing. Jehova bite nga-April ikhona chance ani ingelosi iphendule nothing. May nothing still. January to December. And la ufika umangalisane khona the day bakucosha awuye enyangeni. Ukhona babe Pastor. Kunendlu yangishisa shisa nje namsebenzi ngisebenza etitayela. How? How? Ukhona babe? Lithobe kuJehova ube njani? Ube nekuthula naye, kuphumelela kuyawuta kuwe. Kuphumelela kutawuta kubani? Kuta kubani lokuphumelela? Lokutithoba nje simple, akusi complicated. Ngilokuchecka kuthi tonke letinto lo commandwa liBhayibheli ukuthi utende uyatenda. That's all, akusi complicated. In the beginning was the word. uNkulunkulu ngeke umbone ngemehlo, he reveals himself through his word. La kusho la vili lakhe kukhuluma yena. Usebenza ngetinceku takhe, ngingilenye yato. Mina nje lo ngikhulumela yena. Ngoba yena nakungeta yena nje atowuma la, ungancibilika lapha esitulweni. Hallo. Bazalwane, asendeni decision namhla nalalivesi ukuthi kusukela namuhla. How are you walking with your God? Inhlitiyo yakho injani? Uma ngathiwa nje amane Jehova angakuvumeli kwenteke lokho. Before Friday next week ufa ngemoto nomfa ngekhumbi ungangena ezulwini. Asukume. Sitawuthandaza. Umoya wami uthi yebo, uthi yebo, uthi yebo. Moya wami uthi yebo. Wona uthi yebo Nkosi yami. Kusho umoya wami, moya wami uthi yebo. Wona uthi yebo, wona uthi yebo. Moya wami uthi yebo, wena uthi yebo Nkosi. Kusho umoya wami, moya wami uthi yebo, wona uthi yebo, wona uthi yebo. Moya wami uthi yebo, uthi yebo Nkosi yami. Angithula amavesi, liqiniso lemaqiniso lapho nje kunema breakthrough lofunako, right? Kunetinto lofuna kuphakamela kuto, right? Kunetinto letinhle lofuna nakuwetite njengona kulabanye sebatithola ngithi. Labanye bathole wena sangakathola ngithi. Jehova usibekile standard sakhe, hamba ngebucotho phambi kwakhe. Waphindze wasibeka standard sakhe, lemphumelelo loyifunako Jehova uyasho ikhona ngiyiphethe esandleni. Kumele wena ungumfati, wena uyindvodza, wena ulijaha, wena uyintombi, wena ungumeneja wenkampani, wena noma ungubani, kumele kuthiwe njani utithobe phambi kwami. Kwesibili ube nekuthula ngamsho leti nami letinto letingigonyako letingangehli kahle lopho kutenda kantsi ngikutshelile evini lami ukuthi ngifunani, utiyekele impumelelo itawutakwe ngale ndlela. Asiphakamiseni tandla siyothandaza. Talk to God. Uthi babe nabe kukhona lokona inhlitiyo yami kwangona kwangicorrupta, maybe tento tebantu tufike tangona ngonakala ngebuhlungu lengibendiwe bantu. Namuhla Nkosi, heal me. Ngiyakwendlulisa Jehova, heal me my God. Ngiyacela inhlitiyo yami ibuyele endzaweni lengiyo, ngoba wena ubuka inhlitiyo yemuntu, ubusisa umuntu ngokwenhlitiyo yakhe. Ngiyaxolisa Nkosi kugodla bubi enhlitiyweni kuze kube ngimanje, ngicolele. Pray uthi ngiyala Nkosi, ngoba ngatifihla letinto ebantwini, ngitifihle nasencekwini yakho, but ngeke ngitifihle kuwe. Lokhu lokubi laba ngente kona Nkosi, I choose kwendlulisa. I forgive, I release. Thana I forgive, I release. Ngiside moya ingcwele, ngirelease bonke bumunyu, konakala, kulimala bekusenhlitiyweni, ngoba lokho konakala kulimala sekubloke tinto letinhle. Akuqali ngami Jehova kwentiwe koniwa abantu bamona Josefa, kodwa zange one phambi kwakho. Neva yini? Bamona Josefa, kodwa zange one phambi kwaJehova ngekwenta lokubi ngenxa lokoniwa. Ngicela wethembe, ngoba emazulu akubukile lo nje simile la. Jehova, wena ungacansi ubukela amalambu, Jehova ubuke wena manje. Talk to him, uthi babe ngicolele konke lebe ngikufukamele ngikufihle enhlitiyweni, namhla ngiyakureleasa, ngibeka lithemba lami kuwe. I release, I release and I release. Heal me now, my Savior. Oh, heal me now, my Savior. I come to heal me now. Oh, heal me now. Heal me now. I come to heal me now. Oh, heal me now, my Savior. I come to restore me now. Restore me now. Restore me now. I come to restore me now. Restore me now. Restore me now. I come to. Asithandazeni, phakamisani tandla zani. Babe Jehova, wena ufuna inhlitiyo lehlandekile. Uthi babusisiwe labo letinhlitiyo tabo tingakagodli inkhohlakalo, tingakagodli bubi, tingakagodli konakala nekwenyanya nekulimala lokulethwe bani labanye. Babe Jehova, kute lengakufihlela kona, wati konke ngami. Ngiyowuma ngalenye langa phambi kwakho Jehova. Namuhla Babe, ngiyayithambisa inhlitiyo, ngiyatitfoba kuwe ngamoya loyingcwele. Ngelaphe Nkosi kuto tonke tilondza tenhlitiyo, konke labe ngonakele khona, bese ungimisa kahle phambi kwakho, ngime kungenakusoleka ngegama lika Jesu. Babe Jehova, labo bantu lovumile wena kuthi bangilimate naSathane wabasebenzisa, ngiyabarelease ngegama lika Jesu. Release, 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 release. Uthi ngiyabarelease Babe ngegama lika Jesu. Release, release, release. Uthi Babe ngifuna kulala ngiright namhla ngoba ngeke ngize ngitifihle kuwe, and angifuni ukupretenda. Ngiyabarelease Nkosi, ngekusitwa nguwe Moya loyingcwele, in Jesus name. Amen.